Lah. Kalau mana orang mau dianuin? Rombongan pemuda-pemuda. Udah, lupakan berdaya, dengan bakal setan nyata, alasan ngomong bodoh, padahal sih nyasar di kubur gemong. Itu namanya dangdut koin. Mana yang punya Duda Araban? Ayo, ayo lagi-lagi Duda Araban, ayo. Duda Kayaknya dari Araban. Siang kita nyariin Duda mulu, itu Duda kagak ketemu-temu. Duda Araban hari ini laris. Iya, laris Duda Araban. Oh, kita goyang lagi, bro. Ayo, pasukan, pasukan. Cukup sepisan nu pengalaman, Senduwe demenan Duda Araban. Hey! Ini Duda laki orang apa bujang? Bujang. Ngomongin temanan, janji kawinan, nyatanya si abang cuma bohongan. Abang siapa? Yusuf? Abang Yusuf. Eh, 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 ya. Eh, eh, ya. Masih Bang Yusuf. Goyang Bang Yusuf. Lagi rapi dulu sebentar. Ternyata libur. Tapi baru setengah. Malah sendiri. Bang Yusuf. Lagi, lagi-lagi rapi dulu setengah. Ternyata pilih pulang. Tapi baru setengah. Malah sendiri. Akan balik kemari karo rapi. Masih Bang Yusuf yang punya kawan. Duda Araban. Cukup sepisan ke pengalaman, Senduwe demenan Duda Araban. Bang Yusuf, sama Indonesia. Tiga lagu buat yang punya wilayah atau rombongan dari Karang Taruna setempat. Luar biasa, bos muda semua itu, Bang Gatot. Masya Allah, masih muda aja udah jadi bos. Iya, apalagi udah tua. Apalagi nanti setelah dewasa. Jadi bos jangan, tuh. Jangan tua ngomongnya, kasar. Oh, jadi Dewasa, tapi di atas dewasa lagi. Ya tua-tua juga. Oh, elah loh. Biasanya dong yang bertuanya jangan ngadep ke sini. Ya kan yang kelihatan kamu aja. Tua gitu rada. Tapi saya kalau walaupun tua tetap ketampanan saya tidak luntur. Oh, Bu, dia sama saya tampanan saya. Iya, pasti ibu mah. Dukungan ke dia baik. Yuk, ada satu atensi dari apa nih, Bung Akim yang punya empang encu. Wah, juragan empang ini. Iya, dan juga kutu apa nih? Air. Kutu air. Wah. Ngeri gua. Lagunya apa itu, Lagunya Bang? Katanya mawar dibodas-bodasin. Buset. Emang ada mawar dibodas-bodasin? Oh, maksud saya mawar bodas. Mawar bodas. Itu mah Bajigor sih yang punya itu lagu. Soalnya ada pak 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 begitunya. Lagu juragan empang ini minta lagu. Oh gitu. Empang. Iya, dia tidak menonjolkan aktivitas dia ya, gelar. Iya. Siapa tadi namanya? Gitu. Bung Akim, sang juragan empang. Walah, Asik. luar biasa. Pasti dia orang sukses. Amin. Oh. Mudah-mudahan amin. Kita Yuk. doain biar ada kelancarannya. Kesini. Langsung kita kasih, langsung kita panggilkan di sana artis pendukung bersama New Misna. Bersama Miss Ririn Sandiko. Nanya lagi dia. Terlalu lama. Numpang mau banget. Siapa yang punya lagu? Yang mana? Bos Akim Yang mana orangnya? Yang punya juragan empang. Iya, yang mana orangnya? Bos Akim ini juragan empang dia. Ada. Minta lagunya Mawar Itu. Berlegas. Loh, yang Jadi mana? lagunya. Bos Akim. Bos, iya. Oh, yang punya empang ini dia. Mawar Bodas yuk bersama New Misno. Yang punya bos. Mau pai jalan setapak ngaji juga hiji lembur hati kerasa kacape sebab ayah nu diteangan hujan angin dordar gelap atuh ayah kerengiuhan sanajan awal cucu tak peduli tak kajen teuing. Mencuk dong, coba mencuk. Kurang lebih dan tempat anu dituju rek ngalongok mawar muda kembang nu jadi impian sugan teh moal gagal kembang geus aya nu boga balik geus asa horea lempang geus asa melayang. Coba goyangnya bagaimana? Ika sawah dianggana Ika pikir kita bilang lamun bakar nyari hati oriang kesudi teuing pikiran nantinya pikiran di kita. Bang Aki, bos, siapa tadi yang punya juragan entang? Abang, senggol manis. Aduh abang, tambah lagi sawerannya. Coba kita mencuk. Nah. Goyang atuh sayang. Mapay jalan satapak ngajujuk ka hiji lembur, teu kerasa kacape sebab aya anu diteang. Hujan angin dor dar geuleuh, teu aya keur ngiuhan, sanajan awak rancucut tak peduli. Eh, iya begitu. Apa janjana asal nepi ke tempat anu dituju, rek ngalongok mawar bodas kembang nu jadi impian, sugan teh moal gagal kembang geus aya nu boga. Malik geus asa hoream, lempang geus asa melayang. Dikatawa dianggap kita pikir kita bina alam dari hati hoream kesudi, pikiran pipanya kita, pikiran pipanya kita. Iya, awas tambahin lagi saya. Iya, nggak ada lagi ya Allah, polos banget. Oh, minta sama Bang Kemon. Mantap. Bos, tambahin. Ayo, ini tinggal satu, mencuk atau mencuk. Nah, tambahin lagi. Udah. Tambahin lagi, bos, katanya. Aduh sayang. Iya. Bagaimana? Itu aman? Nggak apa-apa? Dilanjut? Ntar dulu ya, sebentar ya. Tunggu konfirmasi yang punya rumah. Aman, aman. Tanggung jawab ya. Lagunya apa kira-kira? Iya, kira-kira lagunya apa lagi, bos? MC, lagunya apa lagi? Iya, ngapa sih dia? Apa lagunya lagi? Bos, apa bos lagunya? Itu, iya lagunya apa? Coba tanyain lagunya apa? Hah? Pecah Seribu. Yang punya wilayah. Pecah Seribu dulu ya. Kalau sekiranya nggak mau ke atas, kita ke bawah, nggak apa-apa. Karena saya suka di bawah. Jogetnya. Kamu jelek pikirannya kamu. Kamu itu. Galak banget. Dosa astagfirullahaladzim. Maaf ya. Durhaka antar gua. Ya jangan lupa di like dan komen subscribe-nya ya. Yang kalau kira-kira malam ini nggak bisa nonton langsung boleh dibuka Bang, YouTube Awik Channel. Yang punya pecah 1000. Player, terima kasih banyak player. Yang punya wilayah. Siapa yang punya wilayah, Bang? Bimbang ragu, sementara malam mulai datang. Hatiku ingin bercermin, tapi cerminku pecah 1000, pecah 1000. Ibarat kumbang, aku takut banyak kumbang yang datang. Aku tak mau patah-patah tangkaiku patah. Aku tak mau. Bimbang ragu, sementara malam mulai datang. Hasratku ingin bercermin, tapi cerminku pecah 1000, pecah 1000. Bos yang punya wilayah, yang mana Bang Awi? Ya. Tadi kawan saya mana ya? Tadi Songgeng. Di mana dirimu saya? Hanya dia, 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 hanya dia, hanya dia yang ada di antara jantung hati, tempat bermanja, tempatnya rindu, tempat curahan hati yang damai. Entah apa, bagaikan kayu bakar dimakan api, api curiga, api cemburu, api kerinduan yang membara. Oh angin, sampaikan melati di depan rumah orang timur. Sementara malam mulai datang, hasratku ingin bercermin, tapi cerminku pecah 1000, pecah 1000. Yang punya mana? Yang punya aku? Iya, yang punya wilayah. Gak ada kesalahan ya, gak ada penonton. Hanya dia, Hanya ada kesalahan. Kata cuma satu. Katanya 300.